remember this woman? Kevin, where are you? Kevin. Huyu mama ni waundi na kuvugishwa kwa kichagi. Nilikutabiria kwa nini? Naraje ngaha ndi mu bihe bigoye. Urasanga unicaye hariya mu kibanza. Ico gihe mama, ishengero podium hari ngoma ndayisubiza yo vuba hari. Ninataka niirudishe kule. Utegerezwa kuba mu bantu bazoyuba. Unapaswa kuwa mu watu wenye utaijenga. Urambwira uti warigwanigire. Barigwanigire. Ariko no munsi yesaje kukugwana. Guhera uyo munsi gushika no ndimunyisho y'Imana. Achi imyaka ingahe? Hari muri 2023. 23. Ico gihe na n'ibihumbi 10 wari ufise. Oya n'amaheri ijana ntayo nagira. Naricara mu rusengero hageze gutanga amashikanwa nkabona abandi bashikana je nta n'ijana mfise nabona utwaye 500 nkiyumvira ati uyu muntu yaba yaraza amagogo amfise iyi 500 yari kwimpa nkayigura ibijumbu. Tawiye rero abantu bashavura iyo babonye abantu bataza amashikana bisigonga badafite amafaranga yo gufungura turabasengera nabo baronke. Ubu rero bimeze gute? Ubu bimeze neza cyane. Biko vizuri sana. Niko na manyumba mengi. Amazu menshi ararenga 5. Niko na nyumba mingi zinazidi 5. Ndamaze kugurisha inzu 2. Nishauzisha nyumba 2. Ubu ndafise amaparasera menshi. Niko na maparcela mengi. Parasera ya 50 milioni ndayigura. Parcela ya 50 milioni na parasera menshi cyane. Niko na parcela mingi sana. Niko majibu. Yaje mu ishengero yifuza 500. Alikuja kanisani anatamani 500. Alichigwa ngomba ko mwiga. Kuna somo nataka msomo. Yaje mu ishengero yifuza 500. Alikuja kanisani anatamani 500. Hapana yuanje. Hapana yangu. Iyo umuntu agiye gutanga amashikano. Ya mtu anaenda toa sadaka. Akumva yuko yo katira hari. Anasikia katie kwenye yuko. Ndamusanga hari. Nikamkuta kwenye yuko. Ndamubwira iri jambo ryoroshe. Nikamwambia neno la warigwaniye bihagije. Ulijipigania ya kutosha. Ubu rero hivi sasa tekana. Tulia. Yesu Kristo araje kukugwana. Yesu Kristo anakuja kukupigania. Uyu muntu yifuza 500. Huyu mtu alikuwa anatamani 500. Atugiye ko ashoboye kugura parcelle ya 50 milioni. Anasema anaweza kanunua parcelle ya 50 milioni. Ibi bintu ashoboye kuvuga muri public. Haya mambo anaweza yasema public. Tubifise kwinaye. Tuko na ushuhuda. Tugambera bivuze. Sio mara ya kwanza nasema. Nuyo yabashingira intaye. Niyo anaweza ushuhudia. Ugambera shingi naye kwa afise inzu 4. Mara ya kwanza alishuhudia kuna nyumba ni modoka na gari. Wigeze ubona n'umuntu numwe mwishengera ku telefone ngo kufise nyinshi tuzanire. Wigeze ubona umuntu numwe? Ulionaga mtoto mmoja kanisani na kupigia juu kona nyingi tuletee. Wigeze ubona numwe? Ulionaga hata mmoja? This is a church. Rino ni shengero. Icambere turyoherwa n'iterambere ryawe. Cha kwanza tunafurahi na maendeleo yako. Cha pili umuntu atanga vyumvise. Mtu anatoa akivijisikia. Ibaze umuntu naye yishize muri 2025. 2024. Yaishinze 2024. Alishuhudia 2024. Nafise ni nimero yanje kirese nimba nyandikiye ntabizi. Hana hata namba yangu isipokuwa kama niandikiaga sijui. Nimba nafashe nimero. Kama sikushika namba. Iyo umuntu yaje adafise 500. Ya mtu alikuja ana hata 500. Akavuga ko afise inzu 4. Anasema yuko na nyumba na musenge. Nyumba ya kumuombea. Inzu 5. Nyumba 5. Naba naratoye nimero yiwe. Sikushikaga hata namba. Yashinze naye muri 2024. Alishuhudia 2024. Naba namusavye nimero. Sikumombaga hata naba naramwandikira. Sikumwandikia. Ngo mfise igikorane cha desa 30 milioni za mafaranga. Eti niko na mkutano wa desa 30 milioni leta pesa. Ninde yo kubesha ko tujya amafaranga y'abantu? Ni nani anaweza kukudanganya kama tunakulaga pesa za watu? Ayo naona ari kuyaja nari kumubwira n'ubundi nije navuze. Nimba ntari ya yuyu. Kama sikukula za huyu. Ndakulezo zako za brochette ya Bat Nasibu. Mutegerezwa gutahura ibi nivyo nababwiye yuko Imana ari urukundo. Munapaswa kuelewa yando niliwaambia kama Mungu ni upendo. Bisigura mwishengero turi. Inamaanisha kanisani kwetu. Ushimye gutanga amina. Mwenye anataka kutoa amina. Ikituma na muresa shingi naye. Kwa nini nimemwacha shuhudie ni hicho? 2024. Après kumusengera muri 2022. Nyumba ya kumwombea 2023. Icho gihe yashinze naye inzu 4. Alishuhudia nyumba 4. Chiwaze huyo hapa. Ivazuyo. 2024, 2024, 2025, 2025, 2026, 2026. Sikutumana mniombe nimero. Sina natumye ngo musabiri nimero.
amuelewi kama Mungu ni wa ajabu. nimutahura yuko Imana itangaje. Susi yetu si Susi yiwacu ni twebwe kuona vile Mungu alisema kwenu ni kubona ivyo Imana yavuze kuri binatokelezea. mwebwe bishitse. na mwe mkitajirika Namwebwe mutunze sana amua igihe mufashe ingingo munakuja kusapoti kanisa yenu, mukaza gushigikira ishengero munakuwa ryanyu, mko mnasapoti muba muriko wenye murashigikira watakujaga baadaye abazoza muri kazoza wakute tuko mu VIP. basange turi muri VIP. Chingizindi naye ugomba kushiriki naye. ndafise n'izindi ntahe. Niko na zingine ushuhuda. Hariho umurozi yagiye kundogesha muri Tanzania. Kuna mchawi alienda kunirogesha Tanzania, baramutuma ngo aze gutora ivu mu rupangi wanjye. wakamtuma kuja shika udongo upangoni mwangu, Ivu aritwaye muri Tanzania. lakini iko Tanzania. Umupfumu amubwira uti iryo vu wazanye ntiwari kuriraza mu nzu, subirayo uzane irindi ivu. Mfumu akamwambia huyo udongo ulileta haungeilalisha mnyumba, rudia ulete tena ingine. Aragaruka atora ivu Akarudia, aritwara muri Tanzania. akashika tena akapeleka Ashitse muri Tanzania. Tanzania, Alipofika Tanzania, umupfumu amubwira uti mfumu akamwambia uyu Aline ntidushobora kumwica, nta mpamvu n'imwe yotuma huyu tumwica. Aline hatuwezi muua, hakuna sababu ya Mugabo wewe Imana usenga irakomeye. lakini wewe Mungu unayeomba ni wa nguvu. Abakorege dukorana ndabibabwiye barambwira ati Wenye tunatumika na nilipoambia uwo Joshua wawe wetu huyo Joshua wako aragukorera. anakutumikiaga, Joshua ariyo kunguruza muri Ntahangwa. akatuleta hapa makamani Nahangwa. Turi ngaha mu rusengero, dadi yaravuze uti abantu bafise imanza muri sentare z'umuryango Dadi zirahagaze alisema mu wenye wako na izina rya Yesu. makesi mahakamani zinaisha. Ico gihe sentare yari yaduciriye urubanza rwo kudufunga umunyororo w'imyaka 5. Walikuwa tukatia kesi ya kufunga miaka 5, kuvukana turi batanu twese dufungwe. eti si wote watano tumbo moja tufunge miaka Ariko kuva 5. ico gihe profete avuga uti Lakini toka abantu profeta bafise alisema imanza z'umuryango muri sentare zirahagaze. wenye wako na makesi ya kifamilia mahakamani, telefone yanje profile yanje nasizeko dadi. maana profile yangu nimetia iko dadi. Barantelefonye bambwira bati Walinipigia simu wakanambia, uravye telefone yawe tunapotizama simu tubona yangu umuriro, tunaona moto, tubona umuriro. tunaona Na moto, jewe ndi umuriro mu izina rya na mimi Yesu. niko moto kwa jina la Yesu, Umuriro mu izina rya Yesu. niko moto kwa jina la Bashika Yesu. ngaha Toka nafika vyanje hapo, vyose vyageze vile neza. vyote vyangu vyote vilikuwa sawa. Ndagura amaparasera, Nauzaga maparseli, kubaka amazu, najengaga manyumba, amazu nkagurisha. manyumba nauzisha. Jewe nta nimero ya profete mfise. Mimi sina hata namba ya Nta muntu profeta. n'umwe wo muri eglise Haku- afise nimero yanje. Hakuna hata mtu mmoja wa ikanisa iko na namba yangu. Nta n'umuntu azi izina ryanjye. Hakuna hata mwenye anajua jina langu. Hariho abambwira bati Kuna wenye wananiambiaga eti profete wanyu n'umugabo wanyu n'umusambanyi wanyu eti ni mzinifu wenu, anaenda babwira kuzimu. amajambo menshi kuri Wananambia profete. maneno mengi, Muga ayo majambo yose hayo maneno yote arayavuga nanjye nkavuga ati ndi umuriro. wanayasemaga, na mimi nasema niko moto. Ubu rero uko biri kose Hivi bimeze kisi neza ilivyo cyane. vyote viko Ubu vema. hari n'abavuga ko noba ndi umufirimasoni Hivi koko wanasemaga niko kubera Freemason. amaparasera mfise ni menshi. Maparseli niko Muri na mfise mengi. amaparasera, mu ntara mfise amaparasera, mfise amazu ndagurisha, ayandi nkubaka. Nukuri ndashima amavuta ya Prophet of Jesus Joshua arankorera mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Kenda uronke ibindi. Nenda upate